Helo na bawb, da chi'n iawn? Gwych iawn i glywed. Ie wir, fi, Osian, sydd yma unwaith eto i'ch diddanu a'ch diddori gyda stori arall na ddod ata I yma yn fy nghornel straeon. A mae hon yn stori am berson anhygoel, person gwych, os ga I ddeud. Sara Jones, Ditectif Gwych. Fel gafodd ei hadrodd I Morag ac Ella Okstad yn wreiddiol, dyn gafodd ei addasu i'r Gymraeg gan ein ffefryn Elin Meek. Ond, Ditectif Gwych, chi'n gwybod be ydy detectif? Ie, dyna chi, rhywun sy'n trio cywiro camau a datgelu troseddau a mynd â bobl drwg i'r gell. Chi'n meddwl fysa chi'n gallu bod yn detectives? Edrych? Wel, deitha chi be, falle bod chi'n mynd siŵr lle mae cychwyn, ond dwi'n gwybod am 3 peth pendant da chi angen ar gyfer bod yn detectif. Rhif 1. Trwy'n da. I allu roed o'ch trwy'n ym mhopeth a chyrraedd at gwraidd y gwir. Rhif 2. Llygaid da. Os gennych chi lygad da, da chi'n gallu gweld y cliwiau o bell a gallu datgelu y dirgelwch a'i ddatgloi hefyd. Ond, rhif 3, yn bwysicach na dim byd arall yn arfwisg y detectif. Cwlistiau bach I wrando. Chi'n gweld nhw? Dyna ni, ie wir. Achos wedyn, da chi'n gallu clywed popeth sydd angen cael ei gofio. Mae pawb yn gwybod, os ydy popeth yn mynd fewn trwy'r glist, ni'n gallu cyrraedd fyny at yr ymennydd. Gofio fo, a gallu datrys y dirgelwch. Felly, os gen pawb y glistau bach I wrando? Nice. Os gen pawb ei lygaid I wylio, ei llygaid? Be am eich trwy'n... O diar. Okay. Os da chi gyd yn barod, dyma ni stori Sara Jones, Ditectif Gwych. Dyma ni'n dechrau ar stryd Sara, dwi'n credu di hon. Mae yna siop incyrn a swyddfa detectif. Sara Jones ydw I, a dwi'n detectif gwych. Wel, helo Sara. Ti'n sicr yn edrych fel detectif. Rwy'n gweld beth mae'n gwisgo? Het fancy, clogin fancy, a chwyddwydr. Chwyddwydr I gael gweld y cliwiau yna yn agos. Dwi'n datrys troseddau. Chi'n gwybod beth I trosedd? Crimes ydy troseddau. Dwi'n datrys troseddau ac yn dal pobl ddrwg. Ac weithiau, dwi'n bwyta llysiau. Pwysig iawn I fita llysiau. Yn enwedig os da chi'n detectif. Moron. Sicr, dylech chi fita moron. Cael gweld yn well yn y tywyllwch. Ffaith. Roedd rhaid astudion drylwyr. Na, rhaid astudion galed iawn mwyn dysgu sut I fod yn detectif. Wel, gafod allan yr holl lyfrau yma fel arfer. Pethau fel llyfr mawr y cliwiau. Dod o hyd I gliwiau. Dod o hyd I gliwiau eto. Cliwiau a cuddwisgo. Cliwiau cyfrol 1, cyfrol 5, cyfrol 4. Ysbiwyr enwog. Edrych fel bod yna rhywun fan hyn sy'n gallu ysbio'n barod. Sbiwch arnyn nhw'n sbio. So beth wedi hwnna? O, rhaid astudio'n galed iawn mwyn dysgu fod yn detectif. Ond, drwy lwc, ro'n i'n gwybod ble I edrych. Yn edrych fel mae di dysgu bob dim o wylio'r teledu. A dyna'r ffordd gorau ddysgu bob dim? No, dwi ddim yn siŵr. Ond,
Mae hi'n dweud bod hi'n detectif gwych, a da ni'n mynd i gweld dim byd i ddeud bod hi ddim eto. Felly, garen ni mlaen, gan obeithio bod hi'n deud y gwir. Dyma Nel, sydd wedi dechrau fy helpu. Dyw hi ddim yn dda iawn am helpu a deud y gwir. Rydym ni'r un oedran, ond dwi'n bendant yn fwy clyfar na hi. A gan i edrych ar y byrddau gwyn ma, jyst i weld os di hynna'n wir. Chos, beth gennon ni fan hyn? 2, adio 2, yn 6. Hwna'n fan iawn ydi o? Be am ni trio fo'n gilydd at? 2, adio 2. Hwna ddim yn 6 ydi o. Na ddim i fi, anyway. Ond be mae Nel wedi wneud? Mae Nel wedi llwyddo wneud algebra. Meddai hwn. O'n i gael trafferth fe algebra pan o'n i'n yr ysgol fawr. Ni'n mynd dim byd ohono fo pan o'n i oed Nel. Nac oed Sara? Rhyfedd. Dydy Nel ddim yn hoff iawn o wneud gwaith detectif y tu allan, ac mae hi'n ffyslyd iawn am ei bwyd. Ond does gen i ddim amser i ddysgu Nel sut i fod yn detectif. Ddim amser y math yna beth o gwbl. Mae gen i lawer o bethau pwysig iawn i'w gwneud. Mae rhywbeth pwysig yn digwydd fan hyn, ond mae trosedd ofnadwy wedi digwydd. A bydda fi, Sara Jones, Ditectif Gwych, yn dod o hyd i'r troseddwr. Be sydd wedi digwydd? Ydych chi'n gallu defnyddio eich sgiliau detectif chi i weithio allan? Ie, dyna chi. Mae cynffon y llew yma ar goll. Gwobr losin i'r person cyntaf i gael y gynffon. Cadwch chi olwg amdani. Falle byddwn ni'n gallu helpu Sara wan. Dwi'n bwrw ati yn syth yn arestio rhai amheus ac yn cymryd olion bysedd. Ond dyw Nel ddim yn deall beth yw gwaith detectif. Felly mae Sara wrthi fan hyn yn holi, yn cwestiynu, yn interrogatio bobl fel y pysgodyn yma fan hyn, ac yn dilyn ambulansiau am ryw reswm sydd ddim rili'n cael ei sbonio. Ond mae Nel, mae hi byth a hefyd yn ceisio dangos pethau i mi na allan nhw byth fod yn bwysig. Dwi'n ama hynny rhywsut. Ydy Nel yn pwyntio allan o beth pwysig? Ydy. Mae Nel wedi datrys y dirgelwch yn barod. Ond ydy Sara'n gwrando? Dim o gwbl. Dim tatau. Tra dwi'n brysur iawn yn gwneud gwaith detectif, y cyfan mae Nel yn ei wneud drwy'r dydd gwyn yw gweiddi am ddim byd. Dyma nhw tynnu llun o'r olygfa. Ond ar bwy mae Nel yn cyfarth. Dych chi'n meddwl bod hwnna'n ddim byd? Dwi ddim. Maen nhw'n edrych fel bobl. Dyn edrych yn bobl clên neu'n bobl cas? Dwi'n meddwl mae bobl cas ydyn nhw hefyd. Dwi'n am bod chi'n iawn. Mae hi'n fy mhoenydio i drwy'r amser i chwarae gemau dwl gyda hi. Ond dwi'n cadw fy sylw ar y gwaith. Rhaid i mi wneud cyfweliadau. Ydych chi'n gwybod beth ydy cyfweliad? Cyfweliad ydy interview. Felly rhaid i holi cwestiynau, gofyn, lle ydych chi ddwy? Lle ydych chi wedi gweld y gynffon? A'i chi neth? Dwi'n hynna hynna. Be mae'r dyn yma'n neud? Dwi'n am bod rhywun yn trio dwyn y planhigion. Be mae Nel yn trio wneud? Dwi'n am bod Nel yn trio rhybuddio Sara.
O, diar. O, diar. Mae angen llawer o waith caled i ddal pobl ddrwg wythnos ti. Ydy hwnna'n mynd edrych yn waith caled, ydi o, Sara? Yfed sydd afal a chael brechdan. Di trosedd ddim yn cymryd cinio, felly pan bod Ditectif Gwych yn gwneud. Ond mae Nel yn barod amdano nhw. Gweld fan hyn? Mae nhw yn trio dod fewn. Be wedi roed ar lawr fan hyn? Ie wir, peel banana, croen banana. A chi, tip gorau yn y byd i chi. Os da chi ddim eisiau bobl dorri fewn i'ch tŷ a trio dwy'n pethau, cadwch croenau banana tu allan y drws. Neb yn dod yn agos ato chi. Gofynwch i glown. A dyw Nel yn helpu dim. Dim o gwbl. Falle bod dim yn helpu yn achos Sara fan hyn. Yn hyddo y gwningen o ddwyn y cynffon. Ond, mae yna 3 dehyryn yn fan hyn wedi cael ei dal gan Nel. Ie. Dwi'n meddwl bod Nel yn helpu lot mwy mae Sara'n meddwl bod o. Wel, meddwl bod hi. Fyddai Nel ddim yn sylwi tasai trosedd yn digwydd reit o dan ei thrwyn. Dwi'n meddwl bod rhywun arall heb sylwi bod yna drosedd yn digwydd o dan ei thrwyn. Chi'n meddwl mae Nel yn heb sylwi? Chi'n meddwl mae Sara sy'n heb sylwi? Angen gair hefo Sara Jones. Ond, mae'r heddlu wedi gweld bod Nel wedi gwneud gwaith arbennig ac wedi rhoi roset ci da iawn i Nel. Chwarae teg iddyn nhw. Diolch byth fy mod i yma, wir i ti. Neu byddai pobl ddrwg dros y lle i gyd. Dyna pam mae fe angen i Sara Jones, Ditectif Gwych. Ydy hynna'n wir go iawn, bawb? Dwi'n meddwl mae Nel y ci ydy'r Ditectif Gwych go iawn. Ond, chwarae teg i Nel, mi neth i ddatrys draffaeth y gynffon yn y diwedd yn do. A dyna ni ddiwedd ein stori. Ond, dim cyn bod ni'n cymryd olion bysedd y gwningen a'r gath wedyn. Just i wneud yn hollol siŵr. A dyna ni wedyn ddiwedd ein stori. Fethach chi'n mwynhau hi? Wel, dwi'n falch iawn o glywed hynna. A dwi'n gobeithio rhywbryd gewch chi gyfle i drio bod yn detectives gwych, yn cadw golwg siarp ar bob dim, yn gwrando allan am bob dim, ac yn ei siŵr bod chi'n rhoi eich trwyn i fewn i ganfod y gwir. Ond, dyna ni yn stori ni am y tro. Mae gadw golwg am unrhyw straeon arall fydd yn dod fewn i'n nghornel straeon ni yn fan hyn yn y cyfamser. Ond tan hynny, dwi'n meddwl beth hi'n amser gwely yn do. Felly diolch yn fawr iawn i chi am alw heibio. A dwi'n edrych ymlaen a dy weld chi tro nesa. Ond am y tro felly. Nos da.